Kama ka ŋɔ ka chaŋ ti deei niŋ bini ŋɔ ti ma. Niŋ ma photocopy ŋɔ ti ma. Eh, a deei bini ŋɔ zaŋm deei bini ŋɔ maa script ŋɔ maa n chaŋ ti deei niŋ photocopy ti ma. Ka ti yɛn ŋmaai film maa ka ti lee piipi ti ninvuɣ shɛba. A gba ayi o ka bɛ deei domi Sunday ŋɔ ka ti yɛn chaŋ maa. Chaŋ ti niŋ photocopy maa ti ma. Liɣiri be a sani? M ba shɛli din saɣi one scene maa. Chɛm ŋun kana ya. Ti kani maa, ti kani maa, amaa ti na tola afa soli. Bye bye bye. O ndi bɔra ka ti nyɛ niriba ayi maa shɛm. A nyɛ o manager. Oi. Alaafee. Oi. Di nyɛ na. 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 N di bɔri m pa a mi ti ni labila yɛn ka ti nyɛ. Oi ti ʒi soli ni ti mali zaŋ kpɛ ŋɔ ka a kuli nyɛ ti ka ti chaŋ. Aba aba. Eh aba di jilima ni Di kuli ka nyɛ shɛli taali. di ka An taali. tooi ku nyɛ ti. Ŋmali ŋɔ moto maa. Waya alaafee ka di bɔri ye film shɛli ka n di mali din ŋmaagi kula to tin ku ŋmahi ti Dagbani films ka n di bɔri ni kana ti nya a mini o mi zaa gba ka n di bɔra ka ka di ka naa yiŋ ka di tuhi niriba ayi maa shɛm Sambara ba tuhi bɔri di zuɣu alahiri shɛli ni ku kani kula Sunday ŋɔ ka n di bɔri ni ti chaŋ tiŋkpaŋ ka di yɛn ŋmaai ti yɛn chaŋla kpa sɔɣu yoɣu ni ni polo ka ti yɛn ŋmaai ka n bɔri ni di di zaŋ kpambali nam ka a be di puuni ka n doo mi nyɛ linjima nim maa shɛli din ka n di bɔri ni di nyɛya ka ti lee baŋ wula ka ti yɛn niŋ. Dagbaŋ mi ni a yi chaŋ a yi chani kalibaa ni a ti kpe kalibaa ŋɔ lan bee m-bɔhi a bo zuɣu ka a kanna nyin ŋun mi gba chani ŋɔ a bi lan yɛn bɔhi kalibaa maa bo zuɣu ka a ti kpe dama yi zaa mi binshɛɣu din be a mi binshɛɣu din tahira ka o gba mi binshɛɣu din ʒi o nuu maa ni. Di kani tɔɣ shɛli din na ku beni nyɛla lala dabisili maa yi paai n-che ka bia kana bee ka a bɔri binshɛɣu ka di kana yɛn ti kpuɣi man n-lee paana ka ti zaa ti laɣim chaŋ ka a lee ni yɛn suhi a shɛli ka a dii kpaŋ a maŋ ka a yɛli ti ni niŋ lala. To a yɛlimaŋli loya gbaɣa ni nyɛ ti group maa kpɛm ka a yi kuli nyɛ o gba ka nyɛ labi zuɣu a ku chaŋ ti paai bi so. To di saha maa di dii niŋ mini o dii n-be. Naawuni sɔŋ ti ka n doomi ka n gba bɔri ni a be bini maa ni pam. O ku yɛtɔɣ shɛli yɛtɔɣ yiŋa maa n-ku ʒiri ti zaa maa. Dolsi moto ŋɔ afa salam moto m-bala ka ti be amiliya ka n deei li n-chaŋ ti baɣili o maa. Yɛtɔɣ yiŋa maa n-ku nyɛ ti zaa yɛtɔɣa. Din ŋɔ ni kana ti ku kpe zaa. Tɔ din daa lan pahi ni daangbee yi ku waɣa ti malila di gbaabu shee. Bɛ sula bihi mini kunkɔna ka bɛ diɛmdi li. Di yɛn sɔhimi ka a gba ka a di lee nyɛ n gba chaama n yɛrila m ba gomna. M ba gomna n ŋɔya Naawuni gafara bannim zaa yɛn bela filim maa ni. Dagbani filim maa ka m ba gomna niŋ ka di puuni. Ba ni mɔhi ka di puuni. Di zuɣu ni dee a ni ku yɛli ŋɔ maa Naawuni gafara ni chaŋ ti nya o. Insha Allah Naawuni deei suhu. To Naawuni sɔŋ. To di ŋuna ka. Ni kɔɔla maa ka ku lan doli li maa, maa mi daadam ŋuna a yɛn puhi tuma o jilima ni nyɛ shɛli a ku zaŋ o jilima ti o. M malila filim ni ŋmaaya, m malila Dagbani filim shɛli ka m bɔri ni n ŋmaai. To mi ti mi yɛn ŋmaali maa n di bɔrimi Sunday alahari dali ŋɔ a di mali saha ka a di sɔŋ ka ti chaŋ ti yɛn chaŋla tiŋkpaŋ Naam. Ai aba ŋuna di ka yɛltɔɣa shɛli to maa mi nyin ni be shɛm maa hali ni di ku gbihiri gba ka a kpahi neemu o yɛn yiɣisimi di tuku bɛ ka dabisa maa mi na beni so di pa taali ka tiŋkpaŋa bɛ o ti yɛn chaŋla tiŋkpaŋa kpa suɣu yoɣu ni di pa taali chaŋ ti ŋmaali ti ni niŋ kaman daba lala bee ti ku dahi ka ti ku yɛn niŋ kalan di zuɣu mi bɔri ni a ti nyɛla dee sin shɛli ni yɛn zaŋ ni a yɛn nyɛla wula nayili ka n zaŋ niŋ ka a nyɛ wula di puuni amin insha Allah Man tɛhira bɛla yi ŋɔ shɛha ka m paaya ka a paɣa ti yɛli ni di a pun daŋ kana da. M bi mi ni kpɛŋɔ maa ka a yu a kɔhira kasɛs nim maa. Kpɛŋɔ m bala. Niŋ fine paa. To ka biɛhigu ku neegi daa maa n-nyɛ ti ni ti ni chani shɛli. Naam. Yi niŋ lala maa di so. Lala n-nyɛ li. To alaafee ka n kamani na. M malila Dagbali filim ni ŋmaai. To ka yino tuya ni yinim ŋɔ be di puuni. Ka filim maa mi tiŋkpaŋ ka ti yɛn chaŋ ti niŋ li. Ka n di bɔri yaa mi alahiri ŋɔ Naawuni yiko puuni ti nyɛvili yili paagi alahiri dali ka a di deei a di mali saha a naan sɔŋ ka ti chaŋ ti ŋmaai li. Filim maa puuni mi m bɔri ni a di nyɛla tindani di puuni. Ka n yɛn deei ka lan yɛli a nyini saha yi beni. To a di ŋmaa di viɛla. Naawuni paai n-ti nyɛvili ni alaafee. Biɛɣu maa ŋun deei n-deei Naawuni yiko ni. Di zuɣu ka n yɛn deei n-kana ti nya a. Naawuni beni. Din deei biɛɣu maa yi deei. Insha Allah. Naawuni chɛ ka ti ku sɔŋ tab lala. Di zuɣu ni di n na ku bela filim maa ti zɔnzɔn gili. Naawuni deei so. A mali tuma. N yaba, biɛɣu a neeya n ni wuliŋgi chaŋ ti lu. Nyini n-daa yɛli ni biɛɣu neei ka paɣ ti kɔŋ daaŋili garibu n yi bɔhi yɛtɔɣa nyini tarigi yɛligu. Biɛɣu neei ka jɛŋkuna kɔŋ ninsal nyɛlimbu n yi bɔhi yɛtɔɣa nyini kɔŋ yɛligu. Ka n yɛli ni zuŋɔ dabisili ŋɔ biɛɣu a neeya ka a fa digital ADS o yɛli ma niŋ kala ti suŋo ki ti ŋmaai o film ki yɛn n chɛ ki ki bɔhi nyini n yaba n nyɛ nyaa soli beni bee soli kani soli yi beni ka a yɛli ma soli mi lan kani ka a yɛli ma n bɛ n zaŋ n maŋ leei teezi duroba n bɔri paasinja gari n maŋa di zuɣu yɛn yaba din beni nyin yɛlim ma. N zo biɛhirili a ni yɛli shɛm maa wumiya, to amaa ni yɛn yɛla shɛli nyɛla bɛ ni daa chaŋ chandi maa, a yi chaŋ li, a ku lahi kuna. Sarati ka soli maa zuɣu. Din ŋuna n wumiya n yaba, n yaba n wumiya, oi, n ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Savelugu Naa Abilabili n-daa yɛli yaa. Ni noli din yɛli yɛtɔɣa ka ʒi chihibu ni nyiri vuɣi soli. Ee, afa n-daa yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa yaa, N yaba, a yɛligu ŋɔ ŋun gari afa a sani yɛtɔɣa. Oi, ka n kuli daa chaŋ ti nya loori sarati shɛba ka o ni zaŋ chaŋ ka bɛ ti nya sarati maa pa ni mali. Ni ti loya gbaɣili mini pansani zaa tibili, domin yi kpɛri naa nim bala, a mi yɛya ni bɛ gba nuu beni. Ni bɛ soli ti tam. Ka vuug o napɔŋ chaŋ, m mi ni chɛ ka zilinli maa paai ba. Domin mi yaa, mm, man bɛ yɛn niŋdi shɛb dɔɣu. N chaŋla yiŋ polo bɛ yɛn be a bela office a be studio ni editing shɛm. N niŋdi editing yes. Naawuni zuɣu kulila zuŋɔ daba ayi ka di kuli deei pressure maa kuli be n zuɣu don lala film maa bi bɔri ni bi yihili na before ni lɔri. So din tahili. Duu ka a niŋdi subtitle ka. Subtitle maa. To ni kani maa alaafee m malila filim nim maa Sunday to ka di bɔri ni n nya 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 Naawuni yi kɔni di niŋ ka a mali saha ka a daa sɔŋ ma Sunday maa di maa filim. Kulla Sunday din bɔŋɔ bee? Eh, Sunday din bɔŋɔ. Ok, din ŋuna ni lihi nya nya. Domin di di ŋmanila Sunday ŋɔ maa yɛla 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 gɔhiri benimi. To amaa ni lihi nya di nyɛ shɛli kama zaa ni ti a tibili. To amina. Ikurbi! Oi, Jani! Oi, biu mandia muvo. Ganyin ta kula. Kafin da muvo. Mufu gila. An karamu muna. Ni mo je ban bɛ ne a bɛ kuli karamu de. Oi, di yaa niŋ daba ayi. Jani, ni ni Ka yɛm dɔw la. Di so di so so. Di daba ayi ya. Na. Oi, ka masa bɛ wa. Alaafee. Ti bɛ yɛrɛ. Eh, gombe. Zuɣu, oi, di yuya pam. Na zo n chahi tin daa ku chaŋ ejura tiŋ maa filim la hali zuɣu ti ma nimbili bila nya. Nabi. Ikurbi. Ya, oxygen. Man daa nyɛ paɣasarili so ni. Mɛ n ko yɛn chɛmi ka nyɛ zaŋ. Ami a chaŋ filim maa ti gɔn laɣiri paɣaba paɣaba a ti laɣirila a ni milo paɣa. Ka din bie pam gba mari n chɛ ka ni kana ŋɔ maa alaafee. Afa n baaba afa digita guura yɛla o filim a lahiri di zuɣu ni dabisili maa ku paai maa so ka o yɛn niŋ kana ti n teega biɛɣu maa sa ni a yina n bɔra yɛli ba ni dee kpali sɔɣu Kpali sɔɣu yɔɣu ni ka ti yɛn chaŋ tiŋ maa ti ku n chaŋ ti bo ti dahalali sɔɣu nti ti sɔɣu local movie. To di pa tahali. Nyama a nya o daa yɛli ma dee film maa ŋun yɛltɔɣa gba ka di yuui. To nyama o daa ku kpuɣila napɔŋ eh o daa ku kpuɣila napɔŋ ka na tuhi mini eh n yi kpɛrila soli pansai ka yɛli hali ka n chaama loya gbaɣinli ka o ŋmɛli ma tangali mina ni ADS. Ni dɔɣi kpɛm yɛli ni kana ti ŋmaagi di o filim sɔŋ tiŋkpaŋa, dinzuɣu ni n kpaŋ maŋ pam ka n chaŋ. To yɛlimaŋli mi. O miya na yaa yina ka di mali yaa pam. Yɛma afa ku tooi puuma tuma ka n zaɣisi domin mi n tɛha pɔi ka ti ti yɛn kpe bini ŋɔ ŋun pun nyɛla di baŋda n lihiri di maʒina maa zuɣu ka ti kuli niŋ li. To amaa n ka alaafee di pa shimiingi ʒiɛmana tima tima. Zuɣugbaa nyɛ ni ʒiya kuli yɛri ŋɔ maa n niŋdila bi maha. Ka biɛɣu maa na neeya ka a baŋ, dama a ni tooi ku ʒiya ŋ-ŋɔ ka di ŋmanila a nini ku gɔŋ niŋ ka a zaŋ chaŋ biɛɣu ti ne ka a ku neei zaa lala. Yɛlimaŋli alaafee shɛli din ka ŋɔ maa zuɣu daba ata m-bala maa n kuli ka alaafee n ku tooi a fa mi ku tooi puhi ma. A chaŋ ashibiti? Ai ashibiti ŋɔ yɛltɔɣa man bɛ ni dɔɣi ma hali ni zuɣu man na. Ti ŋuni yaa chɛ ka ti sa chaŋ tiŋ maa ka kuna, ti maa ka kuna ka a mali health insurance. Mi man ku nyɛ ma man ku tooi a nyɛ eh Dagban doo n ku nyɛ ma ni yɛra ŋɔ maa zaa n bira bi mahi ma. It could be. Eh oi. A nyɛ doro maa ni nyɛli shɛm ŋɔ a ma. A paɣila ka ku nyɛ. Din bahi tia a nyɛvili. Oi ka nyɛvili dee nyɛvili dibu doro nabiri ŋɔ dina. Dɔŋ a ni kuli. Ikurbi. Ikurbi. Kpɛhili. Amaa amaa di nyɛ a sakpaŋ mi. Naawuni gafara ni kana. Nyɛ nyɛ chɛ ka ti baŋ yaa. Eh Naawuni gafara. O. Tora. O gara. O kasa. Kuli kiyama kiyama kiyama. O. N kuli nyɛ nimbihi ayi ŋ-ŋɔ, ka n yab kuli yɛli ma ni kuli vie ni loori sarati yɛn benimi kuri gbini sarati be soli ni, ka n kuli nya ŋ-ŋɔ ka lahi yiɣisi ni n dola chaŋ. Di ku niŋ. Di ku niŋ. Hello? Hello? Mani bala afa digita. Na. Ami ami. Ai m beni m beni. Okay. Ko nan kan na fufu. Okay, to na bula. Okay. Ntɔmi. Bye bye. Yes. Eh, oi. Ba mara. Ya, ya. Nauzo. Nta yan ka rabe ka ne. Eh, un po' ya entrare, ya dove. A te kai yanka ko di wa ka. An tire ma. Na. Mamu mina bela so ka. Nauzo. Nauzo. N kola ka kana ti yɛla. Eh, n malila film ŋmaabu. N bɔri ni n ŋmaai Dagbani film, traditional film shɛli. To di mi yɛn ŋmaai di yɛn chaŋla tiŋkpan shɛli ti niŋli. Sunday ŋɔ ka n di bɔri ni ti niŋli. Allah dan ku kan ma. Eh, Allah ŋɔ. Na n pa nti din. Insha Allah. Pa nti din. Ŋɔri ŋɔ har ku yɛri ma la phone maa zuɣu. Ala n kana ma ma ŋɔ ma baɣa yuli ka le. Ba ba ba. A bom bahi ŋɔ. Di jilima ni nyɛ shɛm. A mi mi ni ku nyɛ shɛm yaa ini ku be tooni ka ti di. To an di ku boli ma phone maa zuɣu a mi zaɣala yaɣa be kam na yiŋ n bɔra. Insha Allah. Di ne ku kan wani viɛla. Di zuɣu Sunday ŋɔ maa ti daa n chaŋ li. To Naawuni beni. Naawuni pa nti din. Insha Allah. Ka mi sin dibala ka n daa. Eh, okay, n ku bɔra na kaman 3 cents. 3 cents. To din ŋɔ ka taali. 3 cents. So traditional binyɛra maa hali n di bɔri ni n bɔhi nya a mi a mali Dagbaŋ malifa nim maa boojɛ. Okay, ni yɛli n yaba ni nyɛ shɛli n yabi sani. To. Ni nyɛ shɛli n yabi sani. Okay, okay. Ti ku sɔŋ la tabi biya maa film industry maa ŋuna di pa sɔŋsim. Eh, sɔŋsim. To Naawuni beni. Naawuni sɔŋ ti. Inshallah. To di ŋɔ ban puya ka pa. Ka yi ŋɔ maa lan be o na. Ka she tuba ni. O bi chɛbisa. O chaŋ filim ŋmaabu. Ni wula filim ŋmaabu? Ma ni o chɛbisa mi. O bi chɛbisi ma. Chaŋ la kpali suɣa yɔɣu ni bi ti ŋmaa filim. Ma ni ti ni o yɛn chaŋ ka chɛbisi ma. Ma mi ni o chɛbisa mi. Ma ko yɛn chɛbisi ma ka chaŋ. Ma mi ni o chɛbisa mi. To ni di kuna ŋɔ maa, n ni bɔri ni n nya o ka lan labi. To di ŋuna n-booi mi biɛla. To to shino ni gulo ni gulo ka o kuna. Wula ka yɛn chaŋ o chandi ka bi chɛbisiri ma. Nyini suwa ma. O ko ni wuhi o waɣilim tariga. Ka daa nyin doo nya ka man kula ka a flashira to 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 a bi mali shɛm afa sara Ya, oi, Abdulkarim, kawla. Alafiya. Mbo. Afa afa kan ne bɔra. O ai afa nim ban n chaŋ Oh, bi chaŋ ya. Man niŋdila editing shɛli light ka bi kpi kaman yina maa man chaŋ ya. Naŋ zuɣu har ka shɛŋa ni kan di be o ma pirin yi sabirigu kana to ka tiri na ku beni n gbubi daŋ ti daŋ fiila naŋ zuɣu ni mi ni buɣisi shɛŋa ni maa ni waɣa pam. O ni chaŋ shɛli polo maa waɣa n chaŋ m mini afa ni daa chaŋ location maa bɔbu ba ti daa gbɛmi. A nyɛ afa ku yɛn ni zaɣisi o pun kɔɣili ma ŋɔ ka ya yɛn kanna. Driver, driver. Ŋwana, no n bɛ cha n bɛ cha ŋwana n bɛ na di bɔti sa. Mɔɣu sunsuuni ŋɔ wula ka yi niŋ niriba? Filim maa bi ka ti chani maa. Di niŋdi shɛm maa ka palli di niŋdi shɛm ka palli ti tam kana kpɛ ti loori maa ku tooi chaŋ. To n bɔ bɔŋɔ ka n yɛn zaŋ labi palli. Don mɔɣu sunsuuni n ka ti ʒiya wula ka ti yɛn niŋ? Yan juma na o. Driver an ni kama loori bi ka alaafee. A bi se ka mali kama tani film maa ba ti chen ti film actor. Ti bɔla loori piɛlli. Me sa bɔha ka mana loori maa viɛla ka di ka problem. A se man loori maa ka problem. Di ka ti ʒe mɔɣu sunsuuni ka ti. Masa pɛmɛ suɣuro di dagbar ku chaŋ. Di da. Oh yan juma na o. Abba. Jɛriya mi ni biɛɣu yi chɛ yi service yi loori nim ka naan yi zaŋ li tum tuma. Biɛɣu yi chɛ yi ku service yi loori nima. Masa namba maa di bi chana o. Di bi chana? Di bi chana. Oi, nya nya nya. Di bi chana. Boli namba maa tuma ka. Oi. Ne bɛ kani. Di bi chana. O yan juma na wula ka ti yɛn niŋ? N bila mi ti yɛn niŋ shɛm. Film maa mi ka ti chani maa. A ti jɛn film maa. Ti malila saha. Ti malila saha shɛŋa ti ni M kani yɛn niŋ shɛm. M kani yɛn niŋ shɛm. A ka a yɛn niŋ shɛm biɛɣu yi chɛ ka yɛn zaŋ yi loori nim tum tuma yi maani li mi N sa bɔhim ya, n sa bɔhim a loori maa mali alaafee ka a ni ii. A ni say ma ni ka alaafee n ku hayi li. Alaafee ni shɛm maa mi na da a to chɛ ka mi ni shɛm ka pali Naawuni ka pali Naawuni a to chɛ ka ka mi ni. Driver to chana ku bɔ wula ka ti yɛn niŋ. Suɣuro ka bi chaŋ ti ʒini tia maa mahim Naawuni yi kɔni ka n kpaɣisi li ka ti nya nya. Wato wato a sa tuna kɛ n'a ti kutu bi o. A bɔ n'a ye ti jɛ bi wo. Yebo. Suɣuro masa. Suɣuro. To a ni mini ye ya. Suɣuro binshɛɣu ku niŋ. To a bi chɛ shɛli polo ti mina n ku pala kpe. Pahimi suɣuro. Bɛ yɛriya tab kam. Ai. Ai o hasan sula ti sa shɛm ŋɔ wula ka a yɛn ti. Mɔɣu sunsuuni mi ka a Ni bɛ ti ʒini ka n yuli ka ti. Hali gba bi shɛba bi kpɛrɛ ba man bi ko ko ma ka ka yisi kara. Drive maa kaman blame ra because wula ka n chaŋ la ka ku service a loori ka chana. Because a mini loori maa viɛla ka mali kpuɣili ni. So a mi binshɛŋa n bala. Kaman din ku ni kaman ni ku n nyɛra kaman bɛ mi na kala ti na bi nyɛla chance so daa ni mini a ti fiila. So di mi ni ku niŋ zuŋɔ din ku niŋ ka ti ku kana ka ti niŋ shɛm maa by chance n ku bala but ti zaa ni actiri maa di ku niŋ n suhu ku bela a ni but ka n na zɔri a suhu ni ti yɛla so ka ti ti di nyɛ chance maa so ka n suhu ku di ku be a ni paa so ka n yɛla a ku saɣi so ka mina friend. A mi tin ka ti ʒi shɛli ŋɔ maa afa digita o ni nyɛ ka di ku niŋ o nyaɣisim because ŋun zaŋ ti na tiŋ maa ka loori maa ni niŋ shɛm maa so di simsi ni ti labi chaŋ ti ʒini ti tab. Ai di wɔɣi ai nyuri ka afa afa ni yɛli shɛli ai a mi kaman binshɛɣu n bɛni ai kaman ŋun viɛli ka bɔi boonda a bi viɛla bɔi ku saɣi bɔli a mi so ni ku lihiri a feesi maa n nyɛrila n maŋa ni a mi kaman ni lihira n daa lihi a fili shɛli di daa niŋ ma nyaɣasim pa di daa chɛmi kaman ni ku kaman ka n kpɛ n ti doya ka ka di ŋmanila kaman n mini a doya kaman ka di ku nyɛ a viɛlim maa kuŋ kurum so awa ninsal mi kaman ninsal mi ni bɛ shɛm maa shee a so ni gbaai binshaɣu ka a bɔra a so ni bi gbaai binshaɣu ku tooi bɔra. So alaafee group maa ka a gba be ni? Oh yes, alaafee member kuli ka m be. La, because n daa watch a film di daa niŋ nice paa. Maami, alaafee nim ban wuna bi films na ha ka bi films nyaɣasi pam. La. A mi a daa lihi bi film ka niriba nyaɣasi a mi n tiɛha kaman a suhu be shɛli polo. Kaman yi niŋ wahala pam a zuɣu ka ti nya a life ni nya shɛm ŋɔ. Kaman ni ku lihiri a films ka so ku kpɛɣ ni ka bi mi ni a niŋ maa shɛm ka ku wali ku wali engineer ni shɛm ku nya a life ni ka ti niŋ ka afa laɣim ma ka boli ma gba maa. Kaman Naawuni niŋ a barika niŋ afa ni ka pa afa zuɣu n daa ku nya a life ni. maa? Ata. Wula sani ke sani sani sanma sanma wala na wala na wala wala kari kari ko to jo yina o biɛla wula ata wula ka tɛrɛ an di wula ka n bɔ ye k'i cɛla k'i cɛla. لا إله إلا الله واي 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 أفا ماذا كاترين باندو يا ما ماذا كاترين إيه مويا أفا سلمى ماذا كاترين ويرمان وبيلو إذا كيو يتشان يتشكونا كاتيلو ولا كان يقول تيلو أبغى تبان لور ما بارك تكيمو أوان جدادا جدادا Oh! Kamna! Wai! Afa kira salma! Eh, yimena! Na wo gafara babu ba wai! Ja! Ba sa la ila yanim ni faama bahi. Wai! Ja! Yo tingbana ni faama bahi. Wai! Chani bukati chaŋɔ. Ubi ko ko je ni ba ya. Rama! Eh? Kamna kamna! Bajaju! Afanda tere marafa ni na anyo dum pa ton hadi pa marafa wala kati na Fergama! Nabsu ma baraka ta kimu hawan. Yani. Naawuni bɔni lala bini maa ni amaa zuŋɔ ni bɔni ti baŋ shɛm yaa eh Rahman chikata eh pirigi maa ti yɛn niŋ shɛm zuŋɔ yaa wula ka ti yɛn hali so ka suu kpe hali suwa so ka Nyam ni bo shɛba ban kpa n-kpi. shɛm mɔɣu ŋɔ ni ŋɔ yaɣa ti yɛn kpi. Wai a ta kpibu ŋɔ. Wai naɣila ti pali. Yɛma daari lala. Naɣila ti biɛhim la tiŋgbani ŋɔ. Naɣila ti biɛhim la tiŋgbana. Naɣila n biɛhim la ti biɛhim la gbɛwaa. Naɣila ti biɛhim la tulibi. Wai n yɛli gbɛwaa n yɛli guri gbaya. Din biɛ ka yɛn yɛya de a mini afa fee e na ma ili n chima ma mini paɣa ŋɔ tin kpalim kpe. Ko tuo cha wai wai in ba dan biya. Wai dole lan na go. Chikata, ka bɔ ŋuna tooni maa tooni maa. Dɔn ko ŋuna maa. A bori ma ti farisi ti di farisi niriba da mi ma nyina pa ma san ti chela ti bu bori la nam zo baraka ti za ki niriba ya shabi kiba ti to kul ka chaba n ti yɛli wula wula ti chaw chela chaba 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 zo baraka ti za ki chaba Chikata a jɛ ŋɔ. Chaba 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 zane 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 hankali shɛli n kamana afa kama tin chɛn shɛm maa paɣaba noli gba loori maa gbuna so bi doya me an ti Naawuni yɛda ka ti ninvuɣu shɛba ni ʒiri ŋɔ maa zaa yɛda zuɣu ko nyɛ o dabiɛm o n di ti yɛda yaa nyin labi ti ʒiya paɣaba maa sani don tɔɣa ka bin yɛ biɛri maa shɛba yaa yi mini polo a yi labi ti bɛ paɣaba maa sani di ti so a yi labi ti bɛ paɣaba maa sani ka mɛ gba lee ni di bi mɔɔ maa ka ti zaŋ ti maa ti duma la na shɛli ti nya bala ko bunkuti ti chamiya ti chamiya ti chamiya garma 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 Shakam ti kuche pa yan soje tin wannan. Ma fa mer papa eh. Afa ti feeri ni zaŋ shɛba chaŋ maa, Naawuni gafara ban shɛba ban ban clear niriba maa zaa, lala bimbɛri maa zaa bɛ ŋme n-ku ba ka labi. Afa ma mi chɛbisi n yi tan ka kana nti kpalim mɔɣu ŋɔ ni ka na kpalim kpalim ni shɛli ŋɔ maa, o bɔhi ŋuna ka yɛn nyɛli. Ŋun na eh ŋun mi phone ka na ti chani. Yuli eh phone nim ka ti nyɛ. Di bi chana, di bi chana, di bi chana. Yuli eh phone nim ka ti nyɛ. Ka n nya phone. Ŋun mali phone kpi ka. Cha nya cha nya dini ŋɔ. Ka ti kɔli ti kɔli tamali. N yɛli ba ka nyɛ n mina justice number. Cha n kɔli regional justice. Nyin dini maa Vodafone bala. Na bi. Di chaŋ ya. Network beni. Ka kɔli ma niŋ ma Cha n niŋ. kɔli kɔli justice. Naawuni. Oi, duba Naawuni. Tijaani bi fa ti bahi. Di chaŋ ya. Kai. Bi kpuɣira. Hello. Hello. Eh, din zuɣu eh, Radio Justice mɔŋ. Din zuɣu kpaŋ maa maŋ ka ka a niŋ announcement ŋɔ titi. Ti chaŋla filim ŋmaabu kpali sɔɣu yɔɣu ni ka ti looi ti saɣim nimaani ka ka bimbiɛhi yina mɔɣu maa ni. Naawuni zuɣu ti niriba maa kpi zaaha, ti ban kpi, ti ban kpalim bi lan galisi, ka a lee yɛli tiŋ puuni ka bɛ nya ni bɛn zo ti kuŋa, ka tiŋ puuni nim zo ti kuŋ la. Ɛɛn, kpali sɔɣu yɔɣu ni, zom Naawuni tim niŋ announcement maa yi kura ni yɔri zuɣu. See, ŋɔ nyɛla mixtape. To, Tamalima yi wumda lahabali shɛli din na kuli yuri paai ti na nyɛla ni ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba nyɛla ban chaŋ pali suɣa yɔɣu ŋɔ maa ni nti n-kpɛriti bɛ kpɛrigu ka bɛ loori saɣim. Bɛ loori ŋɔ maa ni saɣim ka bɛ na be dini n-na maanda ka bimbɛri yina nti n-gbahiri ba. Di zuɣu ŋunkam zaa baŋ ni o bia nyɛla ŋun chaŋ kpɛrigu kpɛribu, ŋun kpaŋ ŋɔ ka o kpuɣi napɔŋ n-chaŋ kpali suɣa yɔɣu ŋɔ maa ni nti faagi lala kpɛrikpɛritiba ŋɔ maa n-zaŋ m-bahi. Molo shɛli din na kuli n-kpɛna m-bala ka ti mali n-tiri Dagbaŋ zaaha naŋgban yini. Well, so you've just heard it from Nzwa Sanjia announcement that you know the people are dying in the bush. So if the police is not Kamna, to wum. Kamna, o to wum. N ku doli kpɛni de n vun ti wum wala sɔŋ ni yɛra justice ni yɛra ni actors n chɛri film ŋmaabu ni ka bi loori saɣam mɔɣuni ka bi yina yuuni loori ŋɔ ka mɔɣuni bin niɛma yina ti n gbahari ba ni ti zɔbi ba kuŋa pumpɔŋɔ din ka bi kuli n yɛli ŋɔ maa ni ŋun kam bi bɛ dini ŋun zɔbi ba kuŋa Kala din polo ka de firigi ma mini o ni kam chaŋ maa Naawuni Naawuni ku saɣi Naawuni ku saɣi wa turima Naawuni Subhanallah. Naawuni ku saɣi So yɛlɛ yɛla maa ni kana shɛm maa niri ku tooi ʒiya ʒii kani ni zu dunia nyaaŋa to bɛ kpalam piri a sani ka zu dunia nyaaŋa ka kana ni goma dunia nyaaŋa la bɛni ni goma kai ti ma kpalam piri na kpalam piri maa mi kom kuli bɛni di pa taali zaŋ na ka daa zaŋ na ka ŋɔ niŋ yomyoma Chaŋ n zu dunia nyaaŋa ka kana yaa ka ti nya Naawuni ni yɛn niŋ faako shɛm ti. O tuduma Naawuni ku saɣi. Naawuni saɣi. O ni bi wahala. Naawuni chɛ ka di pala bihi maa. O Naawuni tuduma Naawuni. Naawuni ka Naawuni tuduma. To, gafara yan yɛma. Yan di baɣasi bɔri tim ka n bɔri kaya wali ŋɔ n daa bi pihilimi n ma yi koli nyɛli ka di saɣima tabi n bɔrila jeje Yaba. N bɔhi nyɛvili ni alaafee zuɣu. Ni nyɛvili mini alaafee di beni. Ni ninsabisi mini gɔgalimi m-beni. N nya kuribiri maa ni doli soli. N yaba a bi nya a baɣa kuɣuli maa m-bɔŋɔ ka di kana ti pili kpe. A bi nya kuribiri ŋɔ din ka baɣa kuɣuli maa yɛri ma ni a bidibiga o kpe kuribini n-chaŋ soli. A bi nya ni kuribini maa din niŋ sarati soli ni. Kuribiri maa din niŋ sarati soli ni di mi yi niŋ sarati soli ni ninsabisi ni ti be di ni. Hasa ba baŋ yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di ninni ka a yɛli maa dama o chɛbisi ma ni bi chɛnila sinii ŋmaabu to kaman ku do dundɔŋ ni ka zaŋ walansi baɣili maŋa ka bɛ ti yɛli walansi maa ni ni nachimba yina laɣim tab chani shinii ŋmaabu bɛ bi paai ni loori maa saɣim mɔɣu ni mɔɣu ni binyɛra mi yina gbahiri ba ŋubira. Man yɛli yɛltɔɣa shɛli maa m-bala. Di chaŋ guuna ti paai ka m-bala m ba baŋa. A bi nya ni n yɛla ni a zom yom n-kuli yiŋa nti puli a ba wumbia be a yiŋ dundɔŋ maa ni, ka shɛli ka a yɛn chaŋ ti puli li n-nyɛ li mi di ku do a yiŋa ni a puli mi li nyina bini. Kuribu ŋɔ yi ti niŋ sarati, hal binshɛɣu yi gɔhila a bia maa, o nyɛla ŋun yɛn kuna. Amaa a yi zaŋ li vu tiŋa, a bia maa o nahi yɔɣu. A ni ku yɛli ŋɔ n-nyɛli m maa, m bilahi n-diɛm ni zo yomyom labi yiŋa nti niŋ a ni wuhi ma ni niŋ shɛm maa ni puli li. A wum Dagbamba ni yɛli ni binshɛɣu din liɣisi ŋmani piɛlli zuɣu ni, din doli ti pɔbi o naba. Mali ti to chɛma yam ti ʒini oi n yab wumbiɛɣu kom m-bɔŋɔ ka n tira ni a yiɣisi yihi ma niriba ŋɔ puuni n yab wumbiɛ N yab nim tooni, m banim tooni, n yab ŋun be lala yi daa paaya, lala yi daa paaya ka yi chaŋ. To, din paai ma ŋɔ maa, di daa mini pun niŋ, to di niŋ ma, n yab ŋun be yaɣa maa, a kom m-bala. Di mi bi niŋ, n yab ŋun be di n kom maa, ka ti ma gom ka n gbihi, n-ti ma faako, ka bidibigi maa ka o yi polo, n yab ŋun be a kom bɔŋɔ ka n tira. Sha laaf, o di niŋ, n yab ŋun be. Bidibigi maa yi polo tima a a samli ni kɔrigi bula sabinli n ta n yab ŋun be suhu yi paligi ni ta bula. Zoli gula. Yebga. Gama. Bani fo biya nyama yeba. Ate yeba. Na. Jɔn je ko ka. Yeba. Naam. Tamel ka ti yina. Tamel ku yina. Eh, ti chena film ŋmaabu. Ti kpɛna gɔrimani. Ti ʒimina nimaani na ka ti loori maa ti saɣim. Loori maa ni saɣim zani nimaani maa ka ti sheena ti maani loori maa ka mɔri bin niimbi shɛba yina ka bi gbahi ti taba maa shɛba ŋubi. Bi shɛba n gbaai ma ka n naai ti chɛ kaman faai luna kpɛ ŋɔ na ka n ti pili yina kpɛ ŋɔ mi bɔri ni di kpahi tamali polo. A mi ka kuna. Tamali ka kuna. Tamali ha ka n kuni ŋɔ. To ku doli soli ŋɔ n chaŋ ti paai mɔɣili ŋɔ ni. Ti shee ni ku pali ŋɔ maa na tamali loori ʒe nimaani ka kpibu a kuli n zaŋ kuli tamali. Ka lala loori ka yɔŋɔ din chani ka mɔɣili ka yɛn duhi. Mɔɣili ŋɔ ka a yɛn chaŋ ka a daanim maa ti duha. N chani mɔɣili maa ni. Yaba. Paai mɔɣili maa ni a daadoo maa be nimaani ni o duhi ma. Yaba ka a ku zaŋ ma yihi soli. Bɛ ti lahi chaŋ ka binbiɛɣu ti yihi zuɣu. Oi, to chɛ ma. Binbiɛɣu. Ko ku gbahi yi tampuli nim ka binbiɛɣu ti gbahi. Ti naba ti naba ti naba piligi ba. To chɛ ma a daadoo maa ku soli maa ni o duhi. A chaŋ ka o duhi yaa. Di shɛli ni ku pali ŋɔ maa ni. Dama loori be nimaani. An tɛra nyɛba yaba so saŋ paama ka n chani maa n bɔla n yab shɛba kpɛ ŋɔ maa ka bɛ yɛmi na n sirigim na kpɛ na ni nya a daanim maa ka bɛ zaŋ ma du duli maa na loori ka ŋɔ maa na shee n du duli maa chaŋ ha n ti nya loori kpɛ ka na yɛn suhi ka a zaŋ ma kpɛm n du duli maa tuusiri n yaba n na yɛn suhimi ka a suhi ma Naawuni zuɣu ni chani maa so saŋ chani ka n chani maa ti yila tambali chani tin shɛli na ti ti ŋmaai filim to ti chanimi ka ti loori ti saɣim ka ti yina ti maani loori maa ka mɔɣu binbiɛri ti yina nimaani n gbahiri ti shɛŋa nyɛ bi nyina ku piɛpiɛ yina ŋɔ n gbahiri ti ka nima naai ti yuma gba Naawuni yuma gba ka bi bi bahi ba niŋ kom ŋɔ maa ni maa ni so n gbaai ma chani ha ka nima naai chɛ ka n lu ŋɔ polo maa ka bi yɛn na shee n labi ŋɔ ha ti kpɛ loori kuli maa zaŋ zuɣu na sɔŋ ma Naawuni zuɣu n kpɛm ŋɔ o yaba. N yaba, ni bɛ Naawuni o ni sɔŋ ya. Yi ni be shɛli polo ni yiya, ti ni yi bɛ ni be shɛba zuɣu maa. N yaba, a ni nya bɛ zaɣ yino kam nyina, di ku piɛpiɛmi yi ŋ-ŋɔ. Bɛ nyina ka yɛli ma, bɛ nyina ku piɛpiɛ ŋ-ŋɔ. N ku piɛ shɛ a ni nya bimbiɛri maa nyina maa. Naan ku piɛpiɛmi ku yihiyina ŋ-ŋɔ. Di ku piɛmi yina kaman ti ni ŋun be shɛm.